Pamiarsa, pandemi COVID-19 kantun kradosang pakibeh ageng majeng krama ring jagate, rumasuk Indonesia. Pemerintah sampun mautsaha becik sajeroning nampenin COVID-19. Punika mawinan krama mangda ngraksa kesehatan angga, keluarga miwah wewidanganipun antuk disiplin nglaksanayang prokes. Pangweruhan indik prokes 6M inggih punika nganggen masker, ngwajikin tangan miwah nyaga jarak, nenten mapupul, ngirangin malelungan, nyaga imunitas, anut ring samian pawarah pemerintah, saha nincapang pamargin vaksinasi antuk nees wilangan pasien positif COVID-19. Krama taler sida maparikrama sakadi serahinanipun, rumasuk nglaksanayang sima dresta anyar malarapan ngamargiang protokol kesehatan. Krama kaelingang antuk ngajeng ajengan sane madaging gizi miwah multivitamin, rajeg maolahraga antuk nincapang imun, mangda nenten dangan keni COVID-19. Rasa eling krama antuk ngemit angga miwah krama tiosan kabuatang pisan sajeroning megat panglahlah COVID-19. Silih tunggil pelaku UMKM produk herbal Nizar maosang, ritepengan sakadi mangkin krama mangda becik antuk nyaga kesehatan angga miwah keluarga. Yening janten sampun kenak, raris krama sida medalang inovasi antuk nglimbak ring tengahing kahanan meweh sakadi mangkin. Untuk masa sekarang ini yang paling utama adalah bagaimana kita bisa mampu menjaga kesehatan diri kita di keluar dan keluarga kita. Karena dengan sehat kita akan bisa melakukan aktivitas apapun. Itu yang pertama. Yang kedua, ada kesadaran terus berupaya untuk survive, tidak harus berkeluh kesah. Tetapi yang paling utama adalah kita terus berupaya berinovasi untuk terus maju kembang, tumbuh bersama masyarakat yang lain. Demi apa? Demi sehat kita. Muatang makudang-kudang pamargin nampenin COVID-19, krama mangda eling tur teleb nglaksanayang sima dresta anyare puniki. 6M pinaka pahan utama nepasin COVID-19. Putu Ratna, Bali TV.